Hapaniani Tripura Medical College 20 bisio yakung rwikha, kwraksalo TMC ni 19 bisi sal pungsaka. Abono kitingwino TMC o kaisa open gym tei badminton court phiyogwi rijakha. Asalni pando manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hasteni sakam tangbedini secretary Kiran Gitte. Asalni pando o kok narwkna thangwi montri okra saka, hasteni sakam tangbedego kwbangma manwi khwnwino swlaijakha. Super speciality tongo, CTBS, neurosurgery, plastic surgery no khobwi jotono wngo tabuk Tripura hasteo. Phiyaba aboni yagulo bo sak naijaknani bagwi phatar hasteo thangwi tongo lukurok. Asalo montri okra teibo saka je AGMC doctor rok ILS o thangwi tongo. Haste haphangni sebok khlainai doctors rok ILS sakam nogo sebok khlaiwi manyani bagwi sakam nokni tangphangrokno dagikha bo. Asalo doctors rokni phaisingo yasi suri montri okra saka, rangni ukulugo khaisirya karwi lukurokni hamkrai khlainano nasigwi samung khlainani bagwi saka montri okra. Abo hai wngya khe doctors rokno poito chaglak lukurok. মনস্তাত্ত্বিক বিষয়, যখনই ইভেন ওপিডিও কিন্তু নেই ওদের সুপার স্পেশালিটির। আমাদের যারা আমাদের এখান থেকে ওপিডিতে বসায়, সেখান থেকে বলে, "চলে যান, আমি চলে যাচ্ছি।" এতে এই যে মনস্তাত্ত্বিক বিষয়, যে আমি এখানে কাজটা করব, আমি যে সময় দেব, যে কনসেন্ট্রেশন করব, ওইটা ওই পয়সার বিষয়টা মাথার মধ্যে চলে আসে। তাহলে তো আমরা বলি একদিক দিয়ে যে ডাক্তাররা মানে ভগবানের পরেই নাকি ডাক্তার, কিন্তু এই যদি মানসিকতা থাকে, ঠিক আছে, অনেকে করেছে, হয়ে গেছে, আগে ছিল এইসব, কিন্তু why not today? আমরা একটা জায়গার থেকে শুরু করি। আমরা সব ফেসিলিটিস দিচ্ছি, 4 লাখ টাকা করে আমরা সুপার স্পেশালিটিকে যারা কন্ট্রাকচুয়ালি আছে, আমরা আগরতলা government medical college দিচ্ছি। এত সব ফেসিলিটিস করছি, কিন্তু মানুষের যখন সমস্যা হয়, বাড়ি ঘর বিক্রি করে তারা বাইরে যেতে হয়। এটা কিন্তু আমাদের উচিত। আমি এখানে বলবো, যারা স্টুডেন্টরা আছেন, আমি এদেরকে বলবো যে নিজেকে এরকম বানাতে হবে যে you are host on yourself and you are one of the institution. নিজেকে এইভাবে তো আমি, I am the best. Asalni pando Tripura Medical College ni kaham student rokno sokat rikha montri okra. Bureau Report, Kokkhorang.